Leitlun hmunkip ihsin The Chin Times thutang rak ngaitu pawl, nan zaten cibai. Tuihsi thok cun The Chin Times YouTube channel ihsin thutang kan run lo hlawm ve ringring thlang ding ruangah kan channel hi subscribe nak thawn siseh, share nak thawn siseh in rak ṭanpi ve cio dingin zaangfah kan run lo dil. Falam peng sung ih lo ekah 100 lenglo cu pangang ih siatsuah ruangah lothlo pawl ei le in khopkham lo an phang. Chin ramkulh Falam peng, Kawlram le India ramri ih um khuate hrekkhat ah pangang a tlak ciamco ruangah fang ekah 100 an siatsuah zo ruangah lo hnaṭuan pawl ei le in an khopkham lo thei, tiah an lungngai hai zet a si. A bikin Falam peng le India, Mizoram ramri kiang ih um Ṭiau tiva le Tiphei tiva kiangkap hrawng ih um Sadaung khua le Leilet khua ih lothlo lainu laipa pawl ih cinmi fangcang pawl cu pangang in an siatsuah nasa, tiah theih a si. Leilet khuami pakhat cun, fangcang hrekkhat cu pangang ruangah an thi, a hrekkhat vet hung cu pangang ruangah maw, tidai khopkham lo ruangah ti khal theih a si lo. Kan fangcang pawl cu an eng ciamco ih an ṭhang thei fawn lo. Kum dang vek sisehla cu tu vek ahcun a vui zo ding nain tuikum cu fang at ding hman kan nei lo tluk a si, tiah a ti. Hitawk seh vel ah hin lo ekah 180 lenglo a um ih a tam sawn a siat ruangah lo rawlsuak cu kum dang a bang lo ding ti cu theih cia a si ko, tiah lothlo lainu laipa pawl in an rel cul ci hai. Kan Falam peng ah hiti vek ih pangang fangcang siatsuah le fangcang eng ciamco ih rah thei lo ti vek hi a voikhatnak a si, tiah an sim. Hi vek ih harsat caan ah ei le in khopkham lo ih vun um bet vivo ding an phan thu le an hreh zet thu khal an pholang cio. An lakih pakhat cun, kannih lothlo ve mai hin pu tatsi ti vek khal leidan ding kan thei ve lo. Tuihlan ah le hi vek kan tong dah si lo. Tu cu fangcang tang 200 kan neih ṭheunak ah tang 2 hrawng lawng kan nei thlang ding. Lo rawlsuak le kan neih lo ah fang man le a kai vivo ah ziangtin ha kan nun khawsuak ding, tiah a thinharnak a rel ve. Walet peng Phoihlein khua cu Kawl ralkap in helicopter in an kap ciamco. Walet peng Phoihlein khua cu Kawl ralkap in helicopter ih an kah ciamco ruangah Naypyidaw ralkap zungbawi ih ralbawi Chaw Min Kheng ih sungkhua pawl hriamhma an tuar ih inn hrekkhat an ursak ruangah sahimnak hawl in an tlansuak. Sagaing ramṭhen Walet peng Phoihlein khua cu September ni 9 ah khan Kawl ralkap in helicopter thawn an kap ciamco tlunah an khuasung ah lut tahratin an tikel tein an duhduh ih an um lai ah Naypyidaw khuapi ih ralkap zung hnaṭuan ralbawi Chaw Min Kheng ih sungkhua hrekkhat khal hriamhma tuar ve in an sahimnak hawl in an tlansuak ve, tiah kiangkap naivai ih um pawl in an sim. Kan dung September ni 9, zanlam 4 le minit 20 hrawngah khat le khat kap awknak a um lo nain Kawl ralkap pawl in Walet peng ih Phoihlein khua cu helicopter thawn an kap ciamco rualah ralkap hrekkhat cu an khuasung ah an lut. Sullam nei lo ih an kap ciamco ruangah ralbawi Chaw Min Kheng ih pate U Myat kum 60 cu a cawn ah an kap ngah. Cun a sungkua pawl khal sahimnak hawl in an tlan ve, tiah theih a si. Tualsung ummi pakhat cun, U Myat hi kum 60 a luan zo, ralbawi Chaw Min Kheng ih pate a si. Raldonak vanzam ihsin cet meithal thawn an kap ciamco ih U Myat ih kongpi an kap ngah. Anih hi ralbawi Myo Min Kheng ih nu le pa U Bu Ni le Daw Noih thawn umtlang an si. Tlunvan ihsin mi 35 meithal thawn si in an kap ciamco. Mi hrek in an fapa Naypyidaw ah ralbawi a ṭuan ruangah annih khua cu an him tiin an rak ti dah. Tu cu cuvek khal si nawn loin khat le khat kap awknak um miah loin nazi hrek sung rori in rak kap ciamco cu a si. Khuasung mi zaten kan tlan thluh, zohman khua kan tlung ngam hrih lo. Kan khuataw ah ralkap bur an ret ih hriamhrei tumpi thawn kan khua an kap ciamco lai. Cuih ruangah ralbawi Chaw Min Kheng khal rak thei seh. Na sennak na nu le pa umnak khua cu na ṭuanpi ralkap sualral pawl in tlunlam in le hnuailam in an kap, inn an ur ih mawh nei lo mipi aan hei vansang in kan um a si. Kan tuarzia na hmuh rori ka duh. Kum upa zo na pate le na nu le pa khal an tlan thei lo. Cucingin na kut hnuai ralkap sualral pawl in an kap ciamco ruangah na inn par ih a tlami bom in na sungkaw pawl a hliam hai. Hi pawl hi na theih tengteng a ṭul, tiah zual a ko. Hi thil thleng ruangah kiangkap naivai khuami a thawng tel in an khua an suahsan ih mi hrek in hliam an tuar a si. Yilecuen do awknak ah Kawl ralkap thihlo an tam. Mandalay ramṭhen Machara peng Yilecuen khua ah tuizing in Kawl ralkap le mipi ralkap lak do awknak a sosang vivo ih Kawl ralkap ihsin thihlo an tam thu khuami pawl hnen ihsin theih a si. September ni 10 ni ih do awknak ah khan khatlam khatlam thi le hlo an um veve dah ruangah Kawl ralkap lam cun tuizing ah mipum thazaang bet in an ra do salmi a si. Tuizing nazi 6 hrawng in mipum thazaang 300 lai an bet aw ih Icuen khua in an kap ciamco. Hriamhreipi khal in voi sarih riat lai an duhduhnak an kap ciamco. Cuti an kap hnuah Yilecuen khualam ah an feh hai. Nazi 11 hnu deuh in Auhking khua ih a thimi an rualpi pawl ruak 15 le hliamhma tuartu mi 13 pawl cu mawṭaw in an run phur hai, tiin Machara khuami pakhat cun a sim. Yilecuen khua hi hriamkai PDF tamzet an umnak hmun a si. September ni 10 ni ih an rak do awk ciamco ṭum khal ah Kawl ralkap lam ihsin hotu pakhat telin mi 13 an rak thi dah. PDF lam khal in thihlo an um ve. Cu lawng si lo, Kawl ralkap ih hriamhreipi kahnak ruangah nauhak pakhat le nunau pakhat an thi ih khuami pawl in harsatnak tamzet an tong a si. Ral do awknak ah hruaitu pawl ih santlaih lonak ruangah ralkap tampi an thi, tiah Major General Min Aung Hlaing in a sim. Do awk tikah Kawl ralkap thi an tam ṭheunak cu anmah hruaitu ralbawi ih santlaih lonak ruangah a si, tiah Kawl ralkap hotu lu bik Min Aung Hlaing cun a sim. Kawl ralkap lu bik Min Aung Hlaing cun June thla sung ih tuahmi ralkap in thla li dan ih tuah ṭheumi an tonkhawmnak ih a simmi a si ih, cumi cu CDM ralkap pawl ih dinmi Pyithu Pandaing pawl in an tarlangmi a si. 2022 kum January, February, March, April sung ih do awknak le May thla sung ih do awknak pawl ah Kawl ralkap hliamtuar le thi an tam ruangah cutiin ralkap lu bik in a simnak a si. Cuti hliamhma tuar le thi an tamnak san hi ral pawl ih thazaang tam ruangah maw, kanmah lam tlaksam ruangah a si pei timi thlir sal tikah kanmah ralkap lam ih tlaksamnak ruangah a si, tiah ralkap lu bik pa in simnak a nei. Cuti vekin hliamhma ngah le thihlo an tamnak cu a pakhatnak ah hmunram le ṭuanvo zemawknak tlaksamnak, a pahnihnak ah hmainor dan thiam tawk lo thu le a pathumnak cu tlunlam ah thuhla fiang theihter lonak le netabik ahcun raldo thiamnak zirmi a tak ih hman thiam lo ruangah a si, tiah an ralkap lu bik Min Aung Hlaing in a sim a si. Doletnak ah siseh, khamawknak ah le hmun remcang hawl le ṭuanvo pekawknak felte ih tuah thiam lonak ruangah sunralnak tampi kan tong. Ralṭhatnak ngaingai nei lo ih tlunlam thupek vekin tuah ngam lotu an tam ti khal a sim bet. Ral do awk tikah hruaitu pawl ih tlaksamnak tampi a um ti kan hmu thei. Ziang ruangah hruaitu pawl an santlai lo ti le a tlingmi hnakin mipum tam ding zawng ih kan sersuah awk ruangah a si, tiah ralkap lu bik cun a sim bet a si. Cuih tlunah kan ral pawl in drone in bom in thlak, drone hmangin kan umnak an hawl ih an sim aw thluh theimi kha kan rak dangcat thei lo ruangah sunralnak tampi kan tonnak a si, tiah Min Aung Hlaing cun a sim bet a si. Tuihni tiangah tlangpar hriamkai pawl ih headquarter kan laksak lonak cu NCA hminsainak kan tuah ruangah a si. Asinain anmah lam in kan ralkap umnak ih an rak kah ahcun kan rak kap let ve ko. Cun ramri tuahmi kan in cangvainak neitu pawl khal kan rak do let ve a si, tiah Min Aung Hlaing cun a sim bet. Ral do tikah nehnak kan co theinak dingah thazaang hman thiam, cerek hman thiam, tikcu hman thiam hi a thupi. Mibur tam in ṭantlang dan le rukral in le ral do dan phunphun hman tlang dan thiam a ṭul ti pawl tla a sim. Ral do tikah cerek hman a tam tuk, ka kahsuah tak ah a tawk ti men ding a si lo, tiah ralkap pawl thla li dan ih an tonkhawm awknak ah Min Aung Hlaing in a simmi a si. Kawl ralkap pawl le PDF do awknak ah Kawl ralkap lam an sung deuh ringring ruangah raldonak vanzam rinsan in an hmang tam sinsin a si. Monywa khuapi ah zo ti theih lo suamhmang rukru minung pali in sui dawr ihta sui cawi 10 hrawng an laksak ih a kiang ih um Kawl ralkap pawl in PDF pawl an si tiah an puh. Monywa khuapi ih Buchoh lamzinpi kap ih um Kawl ralkap pawl umnak gate kiang ih Tanchaya sui dawr cu September ni 11 zinglam hrawngah misual pali in luhcilh tahratin sui cawi 10 lenglo an laksak tiah Kawl ralkap pawl le a kiangkap ih um pawl in an rel. September ni 11 zinglam nazi 10 le khuai hrawngah Monywa khuapi lai ih a um Tanchaya sui dawrpi ah minung pali cu mawṭaw dum thawn an ra ih an luhcilh tiin Kawl ralkap pawl cun thu an suah. An thusuah dan ahcun Monywa khuapi laifang mi puaih kiang ih um Tanchaya sui dawr ah PDF minung pali cu mawṭaw thawn an ra ih an meithal thawn tun tahratin an ra luhcilh. Cun an hlawnthil pawl retnak kuang cu an onter ih sui hlawnthil pawl cu an laksak, tiin Monywa khuapi ih Kawl ralkap Namakha kut hnuai ih um pawl in Telegram channel sungah an tarlang. Cun a kiangkap um pawl cun hitiin an sim: Mi pakhat cu sui dawr sungah a ra lut ih sui lei a duh thu a ra rel. Curualah a dung ihsin mi pali cu ra lut in dawrkiltu pawl cu leihnuai ih bok dingin meithal in an tun. Cule sui cawi 10 lenglo an laksak. Cuti an lak ngah hnuah mawṭaw in an suak sal ih Monywa Athaka tit lamah an feh. Cumi sui dawr cu Monywa khuapi lai ih um a si ih a kiangah Kawl ralkap sakhan khal a um, tiah an rel. Cuti sui dawr suam an ton hnuah Kawl ralkap pawl cu lamzin an phit ih mi an chek ih paisa khal an dil hai rero, tiah khuami pakhat khal in a rel. Ruah a sur rero ih mivak khal malte lawng an si. Sui dawr khal cu sangka lehlamte lawng an ong cingin luhcilh an si. Cumi dawr kiang khalah Paw U sui dawr a um. Mi puai ah CCTV khal a um cingin suamhmang rukru an um rero thotho, tiin khuami pakhat cun a rel. Rambuai hnuah Monywa khuasungah hivek ṭapiah ṭaihnak le mi thil lonsak hi voi tampi a thleng zo ih a liamciami thla li sungah hin voi sarih lai a rak um zo. Humu baih thilri zuarnak dawr khal hivekin suamnak an rak tong dah zo ih a dawr neitupa hman thah a rak tuar dah zo, tiah Chinland Post in an ti. Monywa khuapi ih hivek buainak a umnak ah hin a khuami pawl cun Kawl ralkap pawl an tel ve an zum ih kan dung August thla ih a lung veng ih biar dawr suam a sinak khal ah khan Kawl ralkap pawl in mipi leng suak ngam lo dingin meithal an puah ciamco ih Kawl ralkap le Pyusawṭhi pawl si ding ih an zummi pawl cu biar dawr ah lut in ṭet ting 200 lenglo an laksak tiin khal an rel fawn. One Championship in Kawl Lethwei boxing lek hminthang Devlidas a sawm pei maw? Devlidas hi lek loin a colhnak kum 1 le thla 10 a rei zo. Tufang a colh rero lai ah hin Brazil mi Ercan Balaban hnenah Brazilian Jiu-Jitsu timi nasa zetin a zir rero a si. Tu ahcun BJJ Blue Belt a ngah zo ih a zir peh vivo thei asile BJJ ranking a sang vivo ding. One Championship rak dintu Chatri Sityodtong khal in Devlidas hi sawm a duh ih a tum ve. One Championship ah Devlidas thawn puai tam sinsin thei ding timi beiseinak a nei. Tufang Dev in buanawk lam a zir ciamco hmuh cun Lethwei lam hnakin MMA lam a lut tum ti a zum um fawn. Kum 2013 in MMA rak lek dahtu Dev cun Brazil Jiu-Jitsu hi a harsat lo nasa ding. MMA a ra lekmi ah puai thum nehnak a co ih puai hnih ra sung dahtu a si. One Championship ah Devlidas a ra lut ding cu hngakhlap um zetmi a si. One Championship ah hlawhtlingnak ziangzat tiang a la thei ding ti kan ra thlir cio pei. Tuiṭum kan thutang cu hi hmuah in kan cawlter hrih ding. The Chin Times thutang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.